gente, ya es de noche y vamos a probar la cinta bucal. Antes de probarla, les recomiendo lo siguiente: tomar agua. ¿Por qué tomar agua? Porque la cinta bucal se encarga de que no ronques por la noche, es decir, vas a quedar con la boca cerrada. Aquí está la caja, está completa, porque aquí trae su bolsita y las cintas bucales. Ya he utilizado 8 y cada cinta bucal tiene su pegante. Entonces, el total de todas estas cintas bucales son 30, es decir, una por cada noche. ¿Por qué? Porque esto se utiliza para los ronquidos, para las personas que necesiten no roncar. Para pegarlo en la boca es muy sencillo, es quitándole estas cintas blancas y añadiendo el pegante en la boca. Así es como queda la cinta bucal puesta. Y así con esto no podrás roncar más. Lo bueno de esto es que como te deja el labio y la boca en el mismo lugar, la mandíbula te la alinea. Y bueno gente, aquí les dejo la información del producto, así que nos vemos.